Isei sei ding u hi, amasa in kapa Jonathan Ben David. Ama ilui nesama ding hin tin, tah le Refuah Shelema, Eliora Bat Naomi. Question in pan leu hen. Mi tamjo, kei jong ka, kei a dinga kakisei hin shiur hi na. Ipi ati ahile, shiur ho, ahilou le Torah a thu ho hi ijamsan ji u ham. Shiur ding nupi ho, Tehillim kisim chai le, shiur ding ati ahile, jam ji tau chu. Langkhat langa nupi naolhang ho jong hi, langkhat langa upa naolhang ho jong hi na. Shiur iti ahile, koimacha chi ngam talou chu. Torah iti popo ahile, atiu kithing jing ta chu. Akichat jing u bang ta chu, iga gel dinga chu na. Thil kidang tah khat ahin chi. Ipi hiche pa chu igel kha uvam khat le be. Ipi ati ahile, Torah thu hi kangainat theilou ahidem. Ipi dinga shiur a khatvei beh kachi kha lou ahidem. Ti pa hi khatvei beh igel kha uvam. Hiche pa chu ipi jeh a Torah hi ingainat theilou ham. Ti pa chu ahin i shiur diu pa chu. Ijamsan na pau ajeh pa chu na. Hiche isei masang uva chun. Ki titze lemilchama kitin. Al oivecha unatano Hashem atin. Nagalmi te, nagalmi chunga galbol dinga nache, nakondoh tengle ati chu. Hiche laiya, nagalmi ati pau chu, ina sei bang uva chun, Sabbath nia sei tauvin, koi kisei nam tile Mefarshim jousen asei uva chun, Yetzer Hara kiseina ahi e ti chu na. Yetzer Hara kiseina ahin, mi ama ta, mihem khat le a Yetzer Hara kikah a, gal kiseina ahi e ti pa chu eiseipeh u ahin. Hiche toh toh a chun, Masechet Berachot a, ipi kisei ham ti ahile, Ahitih in jong mi khat chun, a Yetzer Hara chu, a Yetzer Hatov toh kinahsah jing hen ati chu. Kibutpi jing hen ati chu. Ti chu, Yetzer Hara kijosah sah jing ding hilou na. Ei jong pan ding, kibutpi ding ati chu. Alampi ahung sei. Iti na kibutpi ding ham ti ahile, step number 1 a, Torah in kidih in ati chu. Torah in kidih le chun, najo ahile la pha, najo lou ahile, step number 2 um nalai. Step number 2 chu ipi ham ti ahile, Kiryat Shema, Ol Malchut Shamayim, Pathen leng aloupina pa chu kisan in ati kit chu. Najo ahile pha, najo lou ahile, a step thumna chu nathi ning, nathi nikho geldoh in ati. Nathi ding nikho nageldoh ngeingei ahile chun, nakipal talou ding, nagal jo ding ahitai ti chu. Hiche nathi ding nikho chu geldoh in, hiche igeldoh thei jal a chu, mihem khat kisempha thei top dinga, jen dinga, eikoi thei ding thil ahi a, hiche pa chu hetnom um ta chu ipi tobanga gel ding ham na. Ithi nikho chu iti gel ding ham. Nikhat le kei jong lhana eikivui ding ahi a, tia igel hiche pa bou chu kiseina ham, ahilou le ipi ham eiseipeh nom u. Hiche pa chu kahin sei ding, chujou phat chun question kahin doh ding ahin. Hichu, hichea kona chu Mefarshim ten question nasatah a ahin doh kit u ahin. Shevet Musar lekhabu a ipi kisei ham ti ahile, hilaiya, Masechet Berachot a, nathi ding nikho, nathi nikho geldoh in tia kisei chu, ipi ti ahung sei ham ti ahile, mihem in amit a hi, amitlha a hi, athi ni le akivui ding dan, nikho chi nikho sung sese chu, athi a kona chu, akivui chu, akivui jai shiva ho chan na. Hiche ho jouse chu nagel ding ahi e tina ahi e ti chu. Ahung explain a ipi sei ham ti ahile, tun gel tang nathi ta, tu lungdai a nakijam tai ti chu. Nakijam in, akimkom vel a chu nachate, najite, akap tauve ti chu. Namin asam uvin, akap tauvin, nang jong nadonbut, naho ho jing vangin koiman nathusei ja tapoi ti chu. Ithi nikho le chun na. Tua chu hospital a hi maithei hi a. Kimuto talou maithei hijongle, hilaiya, lhanmol a ikhat phat le khun, halvaya ibol phat le khun lai khu, hesped ibol phat le khun lai khu, mi jouse kiding kit thotho chu. Hichea khu ama chun, lai kaum hilai, ipi ti bol ham ti hi ama jong hi, apen pen jing vanga, koima chan thusei ajahpeh talou ding ahi e, ati. Tua chu ama jong hi ipi ti tam ti ahile, athi dan kahi ham ti hung kigeldoh intin, alu a pat ahin akeng kikah hi alem lele e ti chu. Alhagao chu alem lele in, lutna ding adang lut thei kit ding o, katahsa sunga kale lut kit thei dem ti hin, alhagao chun ahol lele e tina. Ahile, hichea chu ahi theilou phat a chun, ipi ti tam ti ahile, a in a, akile phat leu chun, a in langa chun, ajui kit ji tai ti chu ama jong hin. Ajui in ahile, ajui a chu, a inkote koma chun avah lele in, koiman la ama chu aumdan hetalou. Ama chun chung langa akaltou jin, noi langa akaltou jin, ahung kumsuh jin, alupna lah po, avan lah po, agache jin, hiti chun van sil thei ahi khat le tin van ho po hi aga kitest gu ji e ti chu. Abana athi ni le laiya lhan a asil teng u le khun tuivot set a kisil ahi ti. Hiche tuivot pa khu ama alhagao pa khu king ahi e ti chu. Ei, kate, dap valou ding o tia, akin vangin, asop te chun, asil te chun, tuivot, tuisa, ama a dingin imacha lhekhenpina aneipeh tapouve ti chu. Abana khat a, andop nauva, andop tau na. Andop uva, achepi uva, mi jousen alenga apoh u ta chu. Apoh uvin, anung uva chu, anung a chu, a inkote chun, he pa, he u, he pi, he pi, tahi, akou jing tauve ti. Akou jing vang uvin, khatte chun, donbutna imacha o aja tapouve, ati chu. Abana hung seibe kitna, amai a vei, lei hung kivukhum teng le chun, ipi ti tam tia ahile, amai lah a tahsa u sile, avukhum teng le chun, ama alut gu kit ji e ti. Hiti chun, akal, atahsa chunga chun, alem lele e ti chu. Mengcha ho banga, lei chunga avah lele tobanga ho, avah lele ji e ti chu, lhan khu chunga chun. Avah in, atahsa sunga chu agalut gu ji phat le chun, lut thei kit ji lou na. Ama chun, upai um teitei ding ti hi agincha, kinem nalai ahi e ti chu lhagao hi. Kilut thei kit ding e ti kinepna nei nalai jing ahi e ti chu. Akinep pa chu itih phat le hung kichai am tia ahile, atum, mithi pa chu na. A-oi hung pu a, hung namset teng le chun, hiche phat le chun, o, athi kahi tai ti hung kigeldoh pan ding ahi e ti lhagao jong chu. Hiche phat le chun, ni sagi sung hi, tai a in toh hin kivel lele, kivel lele jing ahi e ti. Huti jeh a chu, Shiva ho ibolna lo pa u chu na, hiche lhagao pa chu, ipi ti sei dia, ama a dinga chu, kisan dan hahsa nalai hi chu. Ama jong athi a kipom thei nailou tina ni sagi sung sisi chu. Kipom thei lou ni sagi lut ahi e ti ahung kipom theina dinga chu. Ale, chi ahung kipom jou phat le chun, ni sagi jou phat le, Malachei Kabbalah kiti, mithi hung puitou ho na, vantil ho chun, jep dinga hung hol kit u ta chu ama chu. Phat chun akichan kisel lele kit vangin, imacha kana talou ding ahi e ti ahi. Ata chu, hiche nikho chu, nageldoh thei ngeingei a ahile chun, hita, anikho, adahkal, a minute a na, ipi ti di o tia nahisap tuh thei laise a chu, hiche dungjui a chu, nakisem thah ding ahi e ti chu. Ale, inu a, nasei masat u Gemara ipi kisei ham tia ahile, mi khat chun a Yetzer Hara chu, a Yetzer Hatov mangcha a, agal jo ding ahi e ti chu na. Akhatna step number 1 chu ipi ham tile, Torah kidi ding e ti. Number 2 na a chu Kiryat Shema ti. Hiche ho teni chu kipal thei nalai hi chu. Torah kidi ding, ajo le la pha, ajo lou le la, next step a kaltou dingin Kiryat Shema asei ding ahi e ti. Kiryat Shema chu ajo ahile pha, ajo lou ahile la, next step a kaltou kit dingin, athi nikho chu agel ding ahi e. Hiche chu na ageldoh ngeingei ahile chun, ajo jing ding ahitai ti chu Yetzer Hara. Mefarshim te hung uva, question hung doh ta chu ahi. Hitia chu, thi ding nikho kageldoh pen chu, adamdoi lah a, ahat pen ahi ahile na. Mi khat, a Yetzer Hara ajona dinga chun, athi ding nikho geldoh in, tile kichai ta hilou ham ati chu. Ipi jeh a step by step a nei seipeh khelkhel ham ati. Amasapen a Torah kasim phot ding, kajo a le pha, kajo lou ahile la kho. Next step a. Step pa chu ipi din ati ong na. Ahoi pen pa chu nahet ahile, ahoi pen pa chu sei jing tang o. Nathi ding nikho chu geldoh in, nati ahile chu ahoi pen ahile chu. Iseipeh uva le kichai hitalou ham, ipi dinga chu one, two, three tai hung gol lhah ngai ham ati chu. Rav Chaim Feinstein asei dan a, question chu, ama question hi chu. Question ahung answer, hiche pa question ahung doh be kit chu ipi sei ham tia ahile, hiche chu question number 1 hi chu. Ahoi pen pa chu, hiche pa chu isei uva ahile, hijing talou ham chu, teitei ding hita chu, ijo teitei ding u ahita ahile chun, hiche pa bou chu sei le, hijing talou ham ti chu number 1. Number 2 na a chu, Torah a khu ivet ahile, thi ding nikho geldoh a tshuva neilou mihem aum e ti chu. Koi ham? Esau ahi e ti. Hoilai kimu am tia ahile, gamvah a che a, ahung kile a chu, ipi ti tam tia ahile, gilkel val ta chu na. Agilkel val in, anaopa in me ana hon chu, na me chu nei nehsah o tia ahile, na upatna najuh ding ahi e tia ahile, chua chu ipi sei ham tile, kithi ding hita a, tua upatna ipi di kati ding ham ati chu. Hilai kithi ding hita a, tia asei pen chu, athi ding nikho agel e ti chu. Agel vangin, athi ding nikho agel jing vang a chun, a upat hina pa chu, apehdoh thotho ahi e ti. Ahuti ahile tshuva nei dihlou tina chu. Tshuva nei jou dihlou chu. Tshuva nei mala la ipi ti ham tia ahile, ithi masanga bol, deidei bol ding hi jing, ti pa chi ta chu mai. Tabanga chu, Nevi'im ho a jong kisei a ipi kisei ham tile, hung uvin, jing le thai a thi ding hitauvin, tuin inei, ideidei bol ta hitiuve, ne hitiuvin, don hitiuvin, golnop mang ta hitiuve, tia hi Nevi'im ho a jong kisei hi chu. Thi ding nikho agel u chu lam ho jong chun. Nale. Tulai khanga kithang dihset chu ipi ham iti ahile, life is short, we only live once, na. Live the best, ati a ipi ti gasei uva. Hinkho hi khatvei bou ahin, hiti jeh chun, nahinkho chomcha pa chu, ahithei chan in, naman thei thei dan, nomtah in mangin ati kit nalai u chu. Ahu tia le, Rav Chaim Feinstein in ipi asei em tile, hoiche pen joh ilah diu ta le ti ta chu. Thi ding nikho kageldoh jeh a, tshuva kanei ding joh ham, ahilou ahile, thi ding nikho kageldoh jeh a chu, tshuva bolmal a lah a, leiset nopsahna, iboldoh jou lou jouse chu boldoh ding, hoiche joh chu dih ta ti ta chu. Hethem a question chu. Langkhat langa chu, Gemara dungjuia chu, thi ding nikho igel uva ahile, tshuva inei thei ding u ahi tiu chu. Alangkhat langa chu, thi ding nikho gel, agel vang uva, tshuva nei mal a lah a, setna joh abol u hi chu. Setna joh abol u. Ahile hoiche lang pen joh chu ipi ti gel ding hita. Hiche ilou, ahat penpen inei u jong chu machloket um kit ta chu. Ahile hoiche pen a kingam ding tam tia Rav Chaim Feinstein hung sei a, answer simple ahi jong ti chu. Mihem alhoh a ipi um am. Thi ding nikho ageldoh a chu, alhoh a ipi um am hichepa dungjui a chu, tshuva anei ding le anei lou ding, ama, hiche alhoh a um tupa dungjui a chu na, athu lhut hung um thei ding ahi e ti chu. Koitabang, alhoh a Torah le mitzvot umlou chu, thi ding nikho ageldoh ngeingei ahile, tshuva nei mal a lah a, ahinkho a aboldoh jou lou jouse, tahsa nopsahna jouse, abol kit ding ahi nalai ti chu, Torah imacha umlou jeh a chu. Nopsahna jouse kibol kit kit ding e, life is short, ati diu na. Hinkho chomcha, noptah a mang ding, kipah tah a mang ding, tia hi, hinkho nopna langpa hi kipe diu ahi nalai ti. Ahinla koitabang khat Torah le mitzvot langa hetna hao a chun, thi ding nikho ageldoh jal a chu, tshuva anei thei ding ahi e ti chu. Hiche jeh a chu, ipi hung kisei em tia ahile, koitabang, hitabang level nei nailou, Torah level, Torah hetna gil nei nailou khat chun, ipi nabol ding ham tia ahile, thi ding nikho nageldoh a, nakipal louna dinga chun, amasapen Torah simin ti chu. Torah in kidih le chun, hiche jal a chu, yetzer hara najo maithei, ati na. Najo lou maithei. Okay, najo lou ahi jongle, next step chu ipi ham tia ahile, Pathen leng hina pa chu kisan in, ati chu. Hiteni chun nanei teng le bou chun, tuin athumna pa, alou hat pen pa chu nasei teng le chun, Torah le mitzvot hina pa chu nana nei tah ahi jeh a chu, nalou pa chu, athumna pa chu, na ahin toh thei pan ding ahi chu. Hiche na dinga chu, one, two, three, tia a step pa chu ahin gol lhah u ahi e ti chu. Themkhat chu sang, che thuh nasah maithei u na, sang nasah maithei u hin. Hijongle, athil chi dan pa chu, kahin seilona pa chu, ipi jeh a isei um tia ahile, hitabanga Torah le mitzvot ho ibol jal uva chu mihem kiti hin lampi dih pa chu hung kimu thei pan hi chu. Torah le mitzvot a ikidih lou laisea chu lampi dih chu kimu thei lou ding tina hi chu. Hiche jeh a chu ijou a ina question masat chu ipi ham tia ahile, ipi jeh a shiur ho a kona ijamsan u ham ti pa chu hung lut chu. Ipi ham tia ahile, koitabang Torah dalha jamsan kiti chu thudih a kona jam mang tina ahi ti chu ihet diu chu. Thudih kiti helou ding. Thudih kiti pom nom lou ham, ahilou ahile thudih kiti ahet lou ding. Khat chu sang sang hi ding. Ahivang chu ama chu thudih a kona jam kahi ti chu nakihet ding ahi e ti chu. Khonung le nahung kit ding ipi nahung sei diam, gentheina, hinkho a hahsatna nanei ding, gentheina nanei ding, phat le chun, Pathen in ipi dinga itobang kachunga nabol ham, ipi dinga gentheina neipe ham, ipi dinga minus a neikoi ham tia lungkhamna nahin nei kit ta chu. Ipi jeh a lungkhamna nanei ham ati ahile, ajeh chu nahinkho a thudih pa najam san san jing ahi jeh a chu, jou a hinkho naman chu. Chachamim ten hilai khovel hi ipi sei uvam tia ahile, Alma de Shikra tiu chu. Hiche leiset hi jou le nal leiset ahi ati. Laiya mi hausa te chu chunglanga mi vaicha thei. Laiya mi vaicha te chu chunglanga mi hausa thei na. Opposite ngen hi chu thil mu pau hi. Ahuti jeh a chu nangin hilaiya genthei tah a nagel pa, nakigel pa chu, na bank minus ham, iji toh kituh lou ham, agenthei nakisah pa chu, ipi jeh a thudih pa chu namu thei lou a, hiche pa hi khonung le phatna ding joh ahi ti pa chu namu thei lou ham ati ahile, ajeh chu thudih kiti pa a najam san san jing jeh a chu, athudih pa chu namu chen thei talou hi chu. Torah pa chu ngai, shiur ho chu ngai u tin hileu hen, hiche alampi adih pa chu. Mi khenkhat in asei dan uva chu, shiur ho, asei ho, thim mo ati mai thei u na. Ahivang shiur thip le thip lou pa chu thupi hilouvin, shiur a igache a, thudih nagajah pa chu, hichu apoimo pen chu, hichu thudih najah pa jal a chu, nahinkho a jou le nal pa chu, nakhet thei chu. Hichu thudih pa chu akhen ding nanei lou ahile, nahinkho lhung kei a chu jou le nal hinkho naman man jing ding, nagenthei phat jongle, agenthei pa a nakigel gel jing ding, avangse pen pa a nakigel gel jing ding. Ami mo pen pa na kigel gel jing ding. Ipi jeh ham tia ahile, thudih hinkho pa na dalhah, na jamsan jeh a. Ahutia hilai kona imu chu ipi ham tile Torah i jamsan pau hi, shiur ho a i che nom lou ho u. Ahilou ahile, kahepoi, YouTube, WhatsApp ho i ngai nom lou ho u hi, khaval pamai dan chu. A pamai dan dan chu, thudih kiti pa hi, eihon i gel dan uva chun, hiche ka ngaisang in, phat ka game kichep ding a poimo jo e hi ti mai thei u chu. Ahivang hiche na game kichep pa chu jou hi, chungchon a jou a na lut kit nalai na. A thudih pa chu na nei thei ahile, na hinkho a chabi kot hon na thei dinga, na lampi hung kihong thei chu la, na vah thei chu la. Hiche pa chu i dalhah diu na eihon. Pamai val chu la, hitabanga chabi hinkho sulham thei ding chabi Torah i nei pau. Thudih Torah emet kiti chu la. Na le, emet i tiu chu la Torah chu. Hiche thudih pa chu asei ho them hih jongleu, thudih ahi tia i jah uva pa chun, i sung uva thudih lou ho chu anodoh chu. Anodoh, anodoh in. Hiche jal a chu hinkho dihtah pa kimang thei ding ahi e ti pa chu. Tunung tuban le jong, hiche a pamai dan pa hi he u hitiuvin, shiur a ka jam ahile, thudih a kona jam kahi, ti pa joh chu i melchih ding uva, i ga kithumop nau hintin, ijou le kiphohnan gel khapu hitiuvin, hiche pa hi ken ka sei nom chu, kei a dinga ka kisim ahin, koima cha a dinga ka sim ahipon. Kei het dan, kei het pa chu, hiche tabang hi ka he, ka hin jil doh e, hiche pa chu, nanghon jong, na jui nom uva ahile, a loh chu i bon uva, i loh ding u ahi tia kan kihoppi mei mei na hiuvin na. Achun gel khel pu hitiuvin. Hichen chu ka ga sei thei hintin ka sei khel um le kingaidam hitiuvin, sei kha jouse chu, ka pa Jonathan Ben David, J David. Ama ilui neshama ding hintin tah le ka ji, inneinu Eliora Bat Naomi ama hung damna dingin Hashem in eisanpeh tau hen o. Amen. Kaddish.